Bèk preh trôh inoe. Nah, uroe ka poh 11, poh 12. Taék moto-moto jumbo ilèe, keudéh-keudéh Kuta Miyèe. Ya idéh tapreh leuhô. Nah, jadi seujamak aju, seumayang ju leuhô-leuhô asa-asa inan, taék moto eunteuk, meunyoe mugreb barôh tinggai taniet, nyan mugreb tajamak keudéh bak isya. Jadi seumayang hana tinggai. Nyan, bah. Teuma mugreb hana kasar sagai. Jadi hana meumasalah ngon ureueng mè moto, kan? Bèk tayue peudong-peudong moto keu geutanyoe nyan, kan? Bèk jak peugah nyan peudong lé keuneuk seumayang. Meuhan teuitem peudong, beungèh teuh keu supir, kan? Nyan kon salah jih nyan, geutanyoe salah. Geutanyoe hana muphom cara seumayang dalam rantô, kan? Jadi bèk tajok jaga seumayang geutanyoe bak supir, kan? Seumayang geutanyoe tajaga keudroe teuh, kan? Nyan, nyoe kiban cara taék moto bubèk tinggai seumayang. Nyan meunan tajaga, kan? Ladôm di geuék moto, soe Kuta Miyèe ka geuyue peudong ingat seumayang. Nyan hana muphom lom kheun, kan? Ha, beungèh gob teuk. Ha, meunan kira-kira. Kan? Jadi, nyan tapeugah seupintas ilèe, kan? Meunyoe jeuet, memang trép jeuet keucuali praktek langsung, kan? Sabab na ureueng beuet, masalah kasar jamak, meuthôn-thôn, meuthôn-thôn han item muphom, kan? Pajan item muphom, bak tajak meurantô, kheun jih, kan? Bak tajak meurantô deungon ureueng nyang ahli jamak kasar seumayang. Nah, tapeugöt jamaah droe tanyoe bak meuseujid. Jamaah jamak kasar, kan? Nyan sigoe tapeubuet laju ka muphom, kan? Ya, nyan ikheun jih nyoe barô muphom, kan? Barokon pakriban jamak, pakriban kasar hana muphom, kan? Ya, ban tapeubuet bersama-sama muphom laju nyang praktek langsung jih, kan? Ya, nah. In khiftum. Ya, meunan, kan? Geuyue kasar dan jamak bak ureueng muprang, hana si ureueng meurantô ilèe, kan? In khiftum ay yaftinakum ay yanalakum bi makrihil ladzina kafaru. Jika kamu takut bahwa, ya, terfitnahkan kamu, artinya mencapaikan kamu dengan memaksa oleh mereka-mereka yang kafir. Bayanan lil waqi', nyata bagi kejadian. Idz dzaka fala mafhuma lahu, karena di sana engkau, maka tidak ada dipahamkan baginya. Wa bayyanat sunnatu annal murada bis safarit tawil. Ya, dan nyata oleh sunnah bahwa maksud dengan perantauan itu perantauan yang panjang. Wa huwa arba'atu burudin, dan dianya itu perantauan yang panjang empat barid. Wa hiya marhalatani, dan dianya empat barid dua marhalah. Dalam dua barid satu marhalah. Peuet barid dua marhalah. Wa yu'khadzu minhu qaulihi, dan dipahamkan daripada katanya, "Falaisa alaikum junahun," maka tidak atas kamu itu berdosa. Annahu rukhsatun la wajibun, bahwa sungguhnya itu rukhsah, bukan wajib. Wa alaihi Syafi'i, dan atasnya itu pendapat Syafi'i. Jadi, tapaham bunoe bak ayat, "Falaisa alaikum junahun," tidak atas kamu berdosa, harus kasar dan jamak seumayang, kon wajib. Jadi, kon wajib kiban. Tanyoe tajak meurantô dari hinoe sampai trok keudéh u Arab. Hana takasar. Leuhô seumayang leuhô, asa leuhô peuet, asa peuet, mugreb lhèe lagèe biasa. Dan hana tajamak, hana peue-peue, ya. Nah, sabab kon geupeuwajéb jamak kasar, geupeuharus. Tajamak ka tajamak, hana ka hana teuh, kan. Nah, teuma meunyoe ka tajamak, ka mudah, kan. Ka mudah cara keureuja. Nah, takasar ka cepat. Nah, teuma meunyoe geutanyoe jamak, jeuet taikot jamaah nyang na i teumpat. Meunyoe kasar han jeuet. Ya, ikot seumayang leuhô. Jadi, seumayang leuhô cit, tapi takasar, nyan han jeuet ikot jamaah i teumpat. Ikot seumayang sempurna. Nah. Innal kafirina kanu lakum aduwwam mubina. Bahwa orang yang kafir adalah mereka itu bagi kamu itu musuh yang nyata. Bainal adawati, antara musoh-musoh. Nyan pakon geuyue kasar. Sabab ngat mangat tajaga musoh, sabab awaknyan musoh geutanyoe. Wa iza kunta ya Muhammad hadiran fihim, dan apabila nalah kamu, hai Muhammad, itu hadir pada mereka itu. Wa antum takhafunal aduwa, maka nalah kamu dan nalah kamu itu kamu takut akan musoh. Nyang geupeugah cara seumayang, seumayang lam prang, kan? Sabab lam prang hana pré seumayang, kan? Walaupun na peundapat hana payah seumayang teungoh nanggroe prang, hana pré. Teuma cara seumayang geupeurunoe lé Allah bak Nabi, meunyoe musoh na antara-antara geutanyoe, toe geutanyoe, kan? Fa aqamta lahumus shalata, maka dirikan olehmu bagi mereka itu jamaah akan seumayang. Wa hadza jara ala adatil Qur'ani fi khitabi fala mafhuma lahu. Dan bermula ini berlaku di atas adat Quran pada khitab, maka tidak dipahamkan baginya. Fal taqum taifatun minhum ma'aka, maka hendak berdiri oleh satu golongan daripada mereka itu beserta engkau. Wa tata'akhkhara taifatun, dan tertakhir oleh satu golongan. Nyang meunan geuyue peudong, kan? Ha, ka peudong jamaah Muhammad dalam prang. Nyang ka peudong pertama ureuëng na 100, seumayang lé 50. Ha, 50 bersama-sama Nabi. Nyang 50 teuk, nyang hana seumayang ilée. Wal ya'khudzu ay taifatun lati qamat ma'aka aslihatahum ma'ahum. Dan hendak mengambil mereka itu, artinya oleh golongan-golongan yang telah berdiri serta engkau, senjata-senjata mereka itu serta mereka itu. Nyang senjata that bak keuieng, nyang saboh golongan bunoe seumayang likot Nabi. Fa iza sajadu ay sallu falyakunu ay taifatul ukhra min waraikum. Maka apabila sujud mereka itu yang satu partai, artinya sembahyang, maka hendaklah ada mereka itu satu golongan yang lain daripada belakang kamu, yuharrisuna ila an taqdu salata. Ya, yang menjaga mereka itu kepada bahwa menunai mereka itu akan sembahyang. Wa zahaba hadhihi taifatu tahrusu, dan datang oleh ini golongan yang menjaga. Ya, meunan nyang saboh golongan bunoe seumayang deungon Nabi, óh lheueh seumayang, rukuk ngon Nabi, sujud ngon Nabi, dong rakaat keudua. Nyan jamaah likot meukarat-karat laju. Nabi geumayeuem-mayeuem, ya. Nabi geumayeuem bacut-bacut, bacut-bacut. Nyang jamaah likot karat-karat. Keumudian nyang ka lheueh saleuem laju. Nah, saleuem sampai habéh. Nabi mantong lam seumayang. Enteuk beudôh jamaah nyang gohlom seumayang, jak ikot Nabi lom. Jamaah nyang peurtama bunoe takbiratul ihram ngon Nabi, saleuem maséng-maséng keudroe. Jamaah nyang keudua, nyang seumayang likot Nabi, saleuem sigoe ngon Nabi. Ya, jadi mandua-dua na meuteumong ikot Nabi. Jamaah phon takbiratul ihram ngon Nabi hana meuteumong saleuem ngon Nabi. Jamaah keudua hana meuteumong takbiratul ihram, meuteumong saleuem ngon Nabi. Ya, memang Quran hana geupeugah penjelasan nyang jeulaih lagée lam kitab, kan. Teuma uraian meunan mantong. Jadi, itu jeulaih lé ulama, kan. Wal ta'ti taifatun ukhra lam yusallu falyusallu. Dan hendak datang oleh satu golongan yang lain yang tidak sembahyang mereka itu, maka hendak sembahyang. Nyang ka lheueh jamaah pertama, jak jaga di musoh, kemudian jak kelompok yang lain. Ya, jak seumayang ma'aka serta engkau. Wal ya'khudzu hidrakum wa aslihatahum, dan hendak mengambil mereka itu awasan-awasan mereka, awasan mereka itu dan senjata mereka itu, ma'ahum, serta mereka itu, ila an taqdu salata, kepada bahwa menunai mereka itu akan seumayang. Ya, beudôh kelompok kedua, mé senjata, jaga droe, seumayang likot Nabi. Wa qad fa'ala sallallahu alaihi wasallam kadzalik, dan sunggoh geupeubuet Nabi sallam serta demikian, bi batnin nakhli, deungon teungoh-teungoh ubon kurma, kan? Nyan meunan geupeubuet. Rawahu syaikhani, geurawi akannya oleh dua boh syekh. Waddal ladzina kafaru law taghfaluna idza qumtum ila shalati an aslihatikum. Sangat mencintai oleh mereka-mereka yang kafir mereka itu, jikalau lupa mereka itu, jikalau lalai mereka itu apabila mereka itu berdiri kepada semayang, lalai daripada senjata-senjata mereka itu. Di awak kafé nyan jipreh-preh lalai ureuëng mukmin hana imé seunjata lam seumayang. Nyan galak jih, ya, galak meunan. Jipreh-preh tuwoe. Ya, wa amti'atikum fayamiluna 'alaikum mailatan wahidatan. Ya, dan teuteugah kamu, maka cunderung mereka itu atas kamu akan agama yang satu. Yang kedua, galak awaknyan beusaboh agama ngon awaknyan. Ya, bi an yahmilu 'alaikum, dengan bahwa menanggung mereka itu atas kamu. Faya'khudzukum, ya, maka menyiksa mereka itu akan kamu. Wa hadza illatul amri, ya'khudzus silah. Dan karena ini ilat, karena ini sebab perintah dengan mengambil senjata. Nyang keu sebab nyan geuyue cok senjata mé lam seumayang. Ya, meunan kan? Karena ada awaknyan jipreh-preh laloe ureuëng Islam. Wa la junaha 'alaikum in kana bikum adzam min matarin aw kuntum mardha an tadha'u aslihatakum. Dan tidak berdosa atas kamu jika ada dengan kamu itu menyakiti daripada hujan, atau ada kamu itu yang sakit, bahwa kamu letak akan senjata-senjata kamu. Nyan, tapi geupeugah lé Allah, walaupun bunoe geuyue mé seunjata lam seumayang, tapi meunyoe jeuet keu meularat teuh, kan, itu ujeuen. Watée itu ujeuen kan ka brat seunjata, atau geutanyoe sakét, hai talhat seunjata bak keuieng. Nyan hana dosa teuh takubah. Nyan. Fala tahmiluha, maka jangan kamu membawa akannya, bék tamé sajan teuh. Wa hadza yufadu ijabu hamliha inda adamil udzur. Dan bermula ini memberi faedah wajib membawanya senjata ketika ketiadaan udzur. Nah, itu nyoe. Bak geukheun han dosa teubunoe, meunyoe udzur, meunyoe hana udzur wajib. Wa huwa ahadul qaulaini li Syafi'i. Dan bermula dianya itu salah satu dua kaul daripada Imam Syafi'i. Wa tsani annahu sunnatun wa rajjaha. Dan bermula yang kedua, bahwa sungguhnya itu sunat dan kuat ia, dan kuat ia Syafi'i. Jadi, bak Imam Syafi'i, bak ureuëng nyang hana udzur, lhat seunjata lam seumayang lam prang, dua kaul. Saboh kaul wajib bagi ureuëng hana udzur, saboh kaul sunat. Nah, tapi geupeukuat nyang sunat. Nah, meunan. Wa khudzu hidrakum minal aduwi, ai ihtirazu minhu mastata'tum. Dan peulara olehmu, dan ambil olehmu hidrakum akan pengawasan kamu daripada musuh, artinya jaga olehmu daripadanya barang yang kuasa kamu. Ha, nyan lam seumayang tajaga cit musoh ubé sanggob, ha, kiban mungken sanggob. Miseue bak tarukuk, nyan takeuriléng, ya. Keuriléng musoh peue na ijak bak geutanyoe, ha. Nyan meunan jih. Bék hana tapeureumeun bacut pih. Walaupun na ureuëng laén nyang jaga geutanyoe sampéng geutanyoe, geutanyoe jaga cit. Innallaha a'adda lil kafirina adzaban muhina. Bahwa Allah geujanji bagi ureuëng-ureuëng nyang kafir akan azab nyang pedih. Artinya, za ihanah yang mempunyai kepedihan, ya. Nah. Fa iza qadaitumus shalata faraghtum minha fadzkurullaha. Maka apabila telah kamu tunai akan sembahyang, artinya selesai kamu daripadanya, Maka sebut olehmu akan Allah, bitahlili wa tasbih, dengan tahlil dan tasbih. Hal nyan lheueh seumayang ingat keu Allah. Ya, bèk tapeugah haba kon-kon. Bèk tajak peugah tanyoe na. Meunyoe trok kafé tu utak nyoe putôh takue. Nyan, nyan. Ulama laén, ilôn kon takue putôh, ulèe-ulèe putôh. Bèk nyan tapeugah dari seumayang. Peue cit sebut Allah, kan? La ilaha illallah, la ilaha illallah, dan subhanallah, subhanallah, subhanallah. Nyan bèk pre-pre bak babah, kan? Nyan, bah. Qiyaman wa qu'udan. Kutika berdiri dan kutika duduk. Wa ala junubikum, dan di ateueh lambông-lambông kamu. Nyan geuyue sebut Allah. Sira tadong, sira taduek, sira taéh berbaring. Artinya mudtaji'ina ai fi kulli halin. Artinya yang berbaring mereka itu artinya pada tiep-tiep kutika. Ya, sabe-sabe. Watèe seumayang, ubah tasbih, ubah zikir, seumayang. Tu sebut lam Allah. Fa iza tma'nantum amantum faqimus salata. Maka apabila telah tetap kamu, artinya aman kamu, maka dirikan olehmu akan seumayang. Artinya adduha bihuquqiha, artinya tunaikan olehmu akan seumayang dengan hak-haknya seumayang. Ahli nyan meunyoe ka aman, nyan seumayang keu biasa dilom. Ya, seumayang beusigoe mandum ka. Ya, mana. Wa inna salata kanat mu'minina, kanat alal mu'minina kitaban, artinya maktuban, ay mafrudan, mauquta. Ya, bahwa sembahyang ada ia itu di atas orang mukmin, ya, kitaban itu diwajibkan. Artinya diwajibkan makna jih difardukan. Mauqutan hal keadaan berwaktu. Ya, kon barangkajan, ya. Ai muqaddaran waktuha, artinya telah dikadarkan akan waktunya. Fala tuakhkhar anhu, maka jangan kamu takhir daripadanya. Watèe seumayang keupada geutanyoe ka lheueh geubatas. Poh 1 leuhô sampoe gohlom tamong asa. Nyan bèk tapeutilat daripada watèe nyang ka geutakhé. Taseumayang poh 2, nyan takhé tapi kon takhé luwa watèe, ya. Nyan golom dosa teuh. Poh 3 golom dosa teuh, ya. Asai golom teubiet watèe, golom dosa teuh. Teuma pahala ka kureueng, ya. Ya, nah. Wa nuzila lima ba'asa sallallahu alaihi wasallama taifatan fi talbi ai Abi Sufyan wa sahabahu lima raja'u min Uhudin fa syaqqul jarahati. Dan diturunkan akan ayat manakala geubangkit oleh Nabi sallam akan satu golongan pada menuntut Abi Sufyan dan sahabat-sahabatnya, manakala kembali mereka itu daripada perang Uhud, maka mengadu mereka itu akan segala luka-luka. Ya, geukirém Nabi, geubangkit ureuëng geuyue seutôt Abu Sufyan. Ho ka Abu Sufyan, ya. Nyan bah. Watée woe prang Uhud. Nah, karena ka cerita dum, ya, ureuëng le that luka. Nah, geupeutreun that ayat. Wala tahinu wa tadh'afu fil ibtigha'i, yakni talbal qaumi. Jangan kamu lemah mereka itu. Artinya, jangan kamu merasa lemah pada mencari, artinya menuntut kaum, kaum kafir, lituqatiluhum, karena telah terbunuh mereka itu, akan mereka itu, in kuntum ta'lamuna, jika nalah kamu itu, ya, ta'lamuna, yang pedih mereka itu. Artinya, tajiduna alima jirahi, yang kamu dapat akan kepedihan luka. Nah, kata Nabi. Nyoe awak kah saboh keulompok jak seutôt Abu Sufyan. Ikheun dari awaknyan, "Kamoe Rasulullah, nyoe hék that, nyoe ka abéh luka ban saboh badan tu." Nyan geupeugah lé Allah, "Bék meurasa leumo bak jak cari ureuëng kafé, walaupun awak kah ka keunong luka. Ka jak laju eunteuk teuga lom teuk." Nyan, mita peuturot leumoh, leumoh laju. Fa innahum ya'lamuna kama ta'lamuna, maka bahwa sungguh mereka itu, yang mempedih mereka itu seperti barang yang kamu mempedihkan akan mereka itu, artinya mislakum, akan misal kamu. Wala tajibu, wala tajbanu an qitalikum. Ha, maka jangan kamu jauhi daripada pembunuhan kamu. Ya, bék yo keuh awaknyan ka jipeuluka kah, lagée awak kah peuluka awaknyan. Ha, peue yo keuh, bék kapeujiôh prang. Ha, ya, meunan. Ha, teutap kacari. Wa tarjuna antum minallahi, dan harap olehmu, artinya oleh kamu daripada Allah, minan nasri was sawabi alaihi, daripada bantuan dan pahala atasnya. Kaharap bak Allah bantuan dan pahala. Ma la yarjuna hum, barang yang tidak mengharap mereka itu. Hum, mereka itu. Ha? Wa antum taziduna alaihim bidzalika. Maka nalah kamu itu melebihi ateueh mereka itu dengan demikian. Awak kah kalakée bantuan bak Allah dan kaharap pahala. Pahala dan bantuan nyan nyang hana ilakée lé awaknyan dan hana jiharap lé awaknyan. Jadi awak kah kheun Allah leubeh di ateueh awaknyan. Fayambaghi an takunu aghrabu minhum fihi. Maka sepatutnya bahwa nalah kamu itu leubeh gemar daripada mereka itu padanya peperangan. Nyang beuleubeh galak kah ngon awaknyan. Meunyoe awaknyan galak 50% muprang, ikah galak 100, karena ikah na peue kaharap. Na kaharap bantuan bak Allah dan na kaharap pahala. Di awaknyan sapeue hana. Nyan. Wa kana Allahu alima bikulli syai'in hakima. Dan nalah Allah itu mengetahui dengan tiep-tiep sesuatu, lagi bijaksana, fi sun'ihi, pada perbuatannya Allah. Wa saraka Ta'amatun bin Ubairah Dar'an wa khaba'aha inda Yahudi, fawajadat indahu, faramahu Ta'amatan biha, fa khalafa annahu ma sarrakaha, fa sa'alaha qaumahun Nabiyyu sallallahu alaihi wasallam annahu yujadilu anhu, fa yabra'uhu, fa nuzila, "Inna anzalna ilaikal kitabal Qur'ana bil haqqi litahkuma bainan nasi bima araka." Ya, dan diturunkan akan ayat, wa saraka Ta'amata bin Ubairah, dan mencuri akan makanan oleh aneuk agam Ubairah, ya, akan satu dar'ah, saboh umpang, ya, wa khaba'aha indal Yahudi, ya, dan mengambil akannya di sisi Yahudi. Maka memperdapat ia di sisinya, maka melempar akannya makanan dengannya, dan bersumpah ia bahwa sungguhnya tidak mencuri akannya. Ya, bah. Na sidroe ureuëng, ya, aneuk agam Ubairah, jak cue makanan bak Yahudi. Ya, óh lheueh jicue, jiteumeung lé Yahudi. Ya, jitudoh deuk, nyan awak Islam ka jak cue makanan kamoe. Jimeusumpah hana jicue, jicok makanan-makanan jigeulawa ateueh Yahudi. Nyoe pat makanan kah, lôn hana kucue, kheun. Ya, maka meminta akan kaumnya, oleh kaumnya akan Nabi sallallahu alaihi wasallam, bahwa sungguhnya berdawa-dawa daripadanya dan melepaskannya oleh kaum Nabi, ilakée bak Nabi beuteureulepas, ha, bak Ubairah bunoe bak tudohan mencuri, ya. Ha, bubék-bubék jeuet ceumeucue. Maka geupeutrön ayat lé Allah, "Inna anzalna ilaikal kitabal Qur'ana." Bahwa sungguh Kami telah Kami turun kepada engkau, wahai Muhammad, kitab Quran dengan kebenaran. Artinya, muta'alliqu bi anzala, ya, bil haqqi nyan muta'alliq dengan anzala. Iban geupeutrön Quran dengan kebenaran. Peue Quran nyan? "Litahkuma bainan nasi bima araka," supaya bahwa kamu hukum antara manusia dengan barang yang engkau lihat Artinya, a'lamuka, yang engkau mengetahui, yang engkau mengetahui, yang telah dipeurunoekan engkau oleh Allah fihi padanya. Wala takun lil khainina, dan janganlah kamu daripada orang yang pengkhianat. Ka ta'amatin, ya, seperti ta'amah makanan, ya, khasiman yang meudawa-dawa, artinya mukhasiman anhum, yang meudawa-dawa daripada mereka itu. Ya, wahai Nabi, bèk kadeungoe awaknyan jak lakèe bak kah Muhammad, that tanyoe ka ipeubuet salah, bubèk keunong salah. Nyoe pat Quran ka lôn peutreun, nyang ka lôn peurunoe kah Muhammad ka hukôm awaknyan. Ya, walaupun ureueng Islam, cut atawa ureueng kafé, ka hukôm lagèe hukôm Quran. Ya, bèk dong rot ureueng Islam ateueh nama keubeunaran, dong ateueh keubeunaran. Oh ka salah ureueng Islam, ka salah. Ya, meunan keuadelan. Keuadelan Allah, kan. Lagèe ka kateupeue meunan ka hukôm. Ya, bèk ka meudawa-dawa. Wastaghfirillah, óh lheueh nyan, dan tuntut ampôn olehmu akan Allah, nyan lakèe ampôn. Ka salah, artinya ma'a hamamat bihi, mimma hamamat bihi, daripada barang yang telah meuangan-angan dengannya, nyang ka karencana bunoe untuk peubeutôi keulompok droe. Nyan lakèe ampôn bak Allah. Nah, innallaha kana ghafurar rahima. Bah sunggoh Allah ada Ia itu pengampun lagi geumaséh. Nah, maka, wala tujadil anil ladzi yakhtanuna anfusahum. Dan jangan engkau berbantah-bantah daripada mereka yang telah mengkhianat mereka itu akan diri mereka itu, bi yakhununaha bil ma'asi, yang mengkhianat mereka itu akannya dengan perbuatan maksiat. Lianna wabala khianatuhum alaihim, karena bahwa bala khianat mereka itu ateueh mereka itu. Nyan han geubi, ya. Nyan han geubi lé Allah meudawa-dawa ngon ureueng nyang ka meukhianat droe keudroe, ya. Jipeubuet salah, jipeugah hana. Nyan bèk tapeurôh droe di tanyoe keunan. Karena bala peungkhianat meuwoe di ateueh ureueng nyang peubuet khianat. Innallaha la yuhibbu man kana khawanan. Bahwa sungguh Allah hana geucinta orang-orang yang ada ia, ya, khawanan, yang membuat khianat. Artinya kasiran khianatan, yang banyak khianat. Artinya asiman lagi berdosa. Artinya yu'aqibuhu. Ya, artinya geuseksa ya Allah akannya. Ya, maka jadi bèk tabantu, nah. Bèk tabantu tanyoe. Adak pih aneuk geutanyoe, saudara geutanyoe, watèe ka jipeubuet salah, ya, ka jidrop lé polisi, ya. Nyan bèk tajak keunan mita bantuan geutanyoe. Ya, beulheueh aneuk geutanyoe tanpa menerima hukum. Nyan artinya gohlom sadar hukum kheun, ya. Meunyoe sadar hukum, walaupun aneuk teukeunong penjara, ka keukeunong. Ya, bila peureulèe, tapeugah lom bak polisi. Nyan hukum lagèe buet laju. Ya, walaupun aneuk lôn, ya, hukum lagèe buet. Ya, meunan. Bèk talakèe bantu, nah. Nyan salah geutanyoe. Ha, ka tajak peubeutôi ureueng salah. Nyan mantong tapeugah droe teubeutôi cit. Ha, tapi watèe keunong ateueh aneuk geutanyoe, han takheun salah aneuk teuh. Takheun beutôi, ya. Nyan salah geutanyoe. Ya, wallahu a'lam bishawab.